Лезги редакцияди вичин программаяр давамарзава. Гьуьрметлубур, и йикъара чи радиодин лезги редакциядиз Бакуда кардик квай лезги тарихдин, культурадин, адетрин «Алам» журналдин векилар мугьман хьанвай. Чаз чизвайвал, «Алам» журналда са шумуд йис я поэзиядал, шииратдал рикӀ алайбурун «Марвар» кӀватӀал кардик кваз. Ингье къе чи редакциядиз мугьман хьанвай стхаяр, вахар, ибур «Марвар» кӀватӀалдин векилар я. «Алам» журналдин кьилин редактор Кемран Курбаналиев, «Марвар» кӀватӀалдин кьилин редактор Гуьлалерин Эйваз, шаир Вакъиф Мишкуьрви. Исятда чна гьабурухъ галаз тухвай гегьенш ихтилатдихъ галаз куьн танишарда. Гьуьрметлубур, квез хвашгелди. Чун амачир кьван шад я куьн хьтин багьа мугьманар чи редакциядиз мугьман хьуналди. Ихтилат чаз башламишиз кӀанзава Руслан стхадихъ галаз. КӀвалах куьне тухузва, тухузвай кӀвалахни куьне чӀехиди я. Гьихьтин четинвилерал куьн расалмишиз? Ахирдикай лагьайтӀа, чна са вуч кьван кьулухъ элкъвена, алатай йисарихъ галаз гекъигайла къе кӀвалахар ийидай жи сагьеда, яни лезги культура, лезги литература сагьеда, ам вилик тухун патал, са вуч ятӀа авун патал, са гьи я сагьеда жува-жуван тестикьин патал, къени гьа имканар 20, 30, 40 йис идалай виликайдахъ галаз гекъигайла пара я. Къе жи культура, къегьнерна къейдна хьи, вацӀар ава, дагълар ава жи арада. Ну, ибур садни гьакӀан географический барьерар ибур. И жи халкьди гьа руьгь хвена, шумуд агъзур йисар, виш йисар руьгь хвена, гьа культура хвена, заз чиз халкьдин руьгь векъишил, руьгь къенишил, амма гьина хьун лазим тушиз, халкь я, сад гъавурда акьазва, чун са чӀалал рахазва, ва къе накь чна тухванвай тедбирди мадни къалурна хьи, чун гьа са халкь я, чун сад гъавурда хъсан акьазва, гьанал лагьай шиирни капарив къаршиламишзава, манини капарив къаршиламишзава, ва пара кьван чухсагъул лугьуз кӀанда квез, и Дагъустанда авай жи лезги интеллигенциядиз хьи, чун хъсан кьабулна, чими гьавада фена, и жи авунвай тедбирни чна къегьнера къейд авуна хьи, «Аламдин» къеневай «Марвар» литературный кӀватӀалдин тедбирди им, гьакӀ лугьуз жеда. Элкъвен кӀанзава гила и имканрикай, жи афсиятрикай лагьайла, четин са шейни авай туш. За гьамиша им лагьанвайди хьи, къе чаз лезгийриз, гаф чакай физва, чак лезгийрикай ма. Къе имканар пара ава. РикӀивайни гьа жи республикадани, Азербайжандани, Дагъустандани. Ина кӀанзавай са шей я хьи, чаз гьам кӀанзавани. Чаз лезгийриз гьикьван кӀанзаватӀа, яни гьакьван чавай гъиле ийиз жеда. За мад лугьуз гаф физва жи литература аваран авуникай, жи чӀал аваран авуникай, гьадакай физва гаф. Гила Аллагьдиз шукур, имканар авазва, гила Аллагьдиз шукур, чаз радио авазва, телевизор авазва, газетар авазва, яни садан къадагъаяр эцигзавач газета акъудуниз, китаб чапуниз. Чаз авачирди къе мадни, гьикӀ лугьун, рикӀик тӀал галаз ятӀа лагьана кӀанда хьи, чаз гьелени жи литературадиз, жи культурадиз къийивал аквазва. Китаб кхьизвай шаирдиз, шаир ава, шаирдиз майдан авач, кӀелдайди авач. Радио ава, радиодиз яб гудайди авач, тӀимил я. Има ана къвезва хьи, белки жи халкьдиз ибур хьанвач, яб вердиш хьанвач, гьеле чӀал вердиш хьанач гьадалай, яни, тахьайтӀа, ну, им рикӀяй къвезва зи, ам хьи, мурад я хьи, заз кӀанз чаз къе гьарда вич авай сагьеда, вич ацукьнавай чкада, са кӀус кьван вичин лезгивал къалурайтӀа, яни гьар са лезгиди гъавурда акьуна кӀанз хьи, акъатзавай китаб им зегьмет я, им жи чӀал я. ШартӀан китаб къачуникай туш, шартӀан китаб маса гуникай физва шартӀ, ийизвай тедбир чаз аквазва, кхьизвай журналдиз материалар чаз аквазва хьи, гьелени чавай жи литературадиз, жи культурадиз къимет гудай формировать хьанвач чавай. Читатель формировать хьанвач, яб гудайди формировать хьанвач. Зун чӀалахъ я хьи, гьи жи радионар, телевизия имканар, пресса имканар гегьенш хьунва чавай, кӀелдайбурни къазанмиш жеда, чавай яб гудайбурни пара къазанмиш жеда. Вахтунин лишан, вахтунин шартӀ ятӀа, са вахтуна вучиз акъудзавай тир ктабарни, акъудзавай тир ктабар тарашзавай тир лезги шаиррин чӀалал, гьакӀ руш тӀимил акъатзава а чӀавуз. Йиса са китаб акъатзава, кьве йисуз са китаб акъатзава. Яшайиш четин хьунвай ятӀа, белки. Мажал жезвач. Ихтилатдик ихтияр ганайтӀа, за акал жез кӀанзавай. Руслан стхади хкажай проблемайрин бинеяр авачиз туш. Зун а кьатӀунра сад лагьай бине ам я хьи, юкьван мектебра дидед чӀалан тарсар герек тир дережада физвач. За патахъ фидач, за Хачмаз, КцӀар, Къуба районда кӀуьд лагьай классдал кьван, кӀуьд лагьай синифдал кьван лезги чӀалан тарсар ава. Гьа тарсарин кьиле тухунин дережа гьагъуз я. Бязи вахтара лезги чӀалан муаллим агакьзавач лугьуз, физкультурадин муаллимдин лезги чӀалан тарс гузва, математикадин муаллимдин гузва. ГьакӀ хьайила тарсар агъуз я, дидед чӀал канарунин месэла агъуз я. ГьакӀ хьайила дидед чӀалал ктаб кӀелдайбурни тӀимил жезва. Кьвед лагьайдини гила чун вилик фенвай са жемиятда, обществода уьмуьрзава чна. Гила электронрин, компьютеррин девир я. Белки гилан чи шиирдал, гьикаятдал рикӀ алай стхайриз, вахариз, балайриз электрон вариантар гьазурна кӀандатӀа хьи, абуруз чпи гьикӀ лугьур кӀан тир, компьютерра акуна кӀанзава, абуруз электрон вариантда ктабар кӀелиз кӀанзава. И себебни авазва. Ну, заз чиз, исятда генани гьа алай вахтунин шартӀар гьикӀ хьанва чидан квез. Лугьузва хьи, дидед чӀалакай вучдалда, вахтунин истемишун вуч я хьи лагьайла, хариждин чӀал чир хьун, гьам гзаф герек къвезвалда. Жуван дидед чӀал алай, хариждин чӀал уьмуьрда регьятдиз фу тӀуьн патал герек жезвалда. Ина са ихьтин логичный чна кьуртӀа къени, гьа къецепатан чӀалар хъсан я. Белки деврандин тӀалаб я хьи, къе къеци чӀалар чирна, са гьи ятӀа престижный фирмаз кӀвалахалди жезва, пул къазанмишун патал а чӀал важиб я. Вагьуб муаллим къегьнер лугьуз хьи, мектебрин месэла. За къегьнер къейдна хьи, чаз гьикьван кӀанзаватӀа, гьакьван чна гъиле ийизвайди. Яни чаз къе кӀан хьайитӀа, мектебиз гузвач, яни маса къайгъуяр, маса проблемаяр чна авазва, чизва. Гьар са лезги аялдиз къе виридалай хъсан муаллим вичин диде-буба я, виридалай хъсан мектебни вичин хизан я, вичин кӀвал я. Чун гьадал агатна, яни а руьгь, лезги руьгь аматӀа, родителри, диде-бубадиз аматӀа лезги руьгь, лезги чӀални чир жезва. Садни хьи, средний, абур электронный вариантри кьван акъатайтӀа, Вагьуб муаллим, гьанани марагъ чаз аквазвач. Ну, чун гьа ана сагьра авазва, чаз аквазма. Яни электронный, мисал, чна Эйваз муаллимди эцигзава, жи мици шаирди эцигзава, жува кӀелни эцигзава. Гьанани чаз а реакция аквазвач хьи, яни а жажда, а тӀалабат авачир хьиз аквазва чаз. Герек тир авайди авач. ИкӀ ава, Руслан муаллим. КӀелдайди авач, кӀелдайди тӀимил хьанва лугьуни, белки зун рази туш жуван алемда. Вучиз лагьайтӀа сад лагьайди вирида кӀелдай туш. Идалай виликан девиран литература, белки лап кхьин авачирлани, инсанрив шиир, мани, ванцив, ашукьри, шаирри, межлисри агакьарзавай. Накьван межлисда заз ахьтин инсанар чида хьи, уьмуьрдани белки гьич урус чӀалал, лезги чӀалал, азербайжан чӀалал са литературадин ктаб кӀелначир, амма пара чӀехи лезет къачунвай, къачузвай халкьди. Шиир вирида кӀелдач, амма гзафбуру яб гуда. Шиир кӀелзавайбур ава. Хайи чӀалан экв акуна гьар сана, Дербент кимел рехъ атӀана, рикӀ кӀана, галкӀин тийиз сятералди мегьмана. Лезги шиир лугьунал зун ашукь я. Мегьман Саруханов вурвув я, таксидин шофер я. Валлагь, тинчни акъвазна ва сятда, кьуд сятда лезги чӀалал шиирар лугьуда, кӀелдайбур авайди я. Садни жи дердинин, чи таларин чара, за лугьудай хьи, чав ва чна авуна кӀанзава. Марвар литературадин кӀватӀалдиз жи Азербайжандин гьар са пипӀяй инсанар къвезва. Вакъиф муаллим Римма ханумни галаз 200 километр яргъай межлисдиз атана хъфиз. Ва гьа са масадни, са масадни. Жи таларин чара, жи таларин дава чав ва. Ва садни, Руслан, акӀ кӀанзава хьи, акӀ кӀанзава хьи, авазва чаз. Чаз, накь чаз лугьузва хьи, библиотекада икьван исятда садрани кӀватӀ хьайи туш. Икьван лезги. Им чаз лагьана, амма заз чида хьи, чун аниз вад кас атанватӀа, чун гьарда 20 касни гъанвай. Гьа инсан гьаниз гъана кӀанзава, кӀвалахна кӀанзава. ГьакӀ хьайила жи проблемаяр, жи тӀалар атана гьинай ятӀани вацрагъ атай сада гьялдай туш. Жи чӀал вацрагъ атай сада, ракъинагъ атай сада, гьинай ятӀа маса атай патанда ава, Жи чӀал чна хвена, жи чӀал кӀан хьун тӀимил я, чна ам кӀанарна, машгьурна, чирна, ширинвал кьатӀаз туна кӀанда инсанрив. За гьам лугьузвай къегьнера хьи, чаз гьикьван кӀанзаватӀа, гьакьван чавай гъиле жезва. Жезва. Яни кӀан хьана, кӀан хьайитӀа ийиз жеда. КӀан хьана Марвар авуна, Марварди кьве йис кӀвалахиз, кьве йис кардик галаз, ва яхуд журнал кӀан хьана, ва яхуд и тедбирриз кӀан хьана, яни чаз гьикьван, чаз лезгийриз гьикьван кӀан хьайитӀа, чавай гьакьван гъиле жеда. Чаз кӀан хьурай текин. Теки рикӀериз кӀан хьурай рикӀериз. Садни берекат хьурай жибиникни. Гьаман шартӀ я. Яни а кьве югъ вилик хуьряй акъатна, 6-100 сят таможняда амукьна, а зулумрив иниз атана хъфиз жеда, чан сагъвални гуй, такьатарни гуй. РикӀин чӀехивални гуй. Гьаман кӀанивал, яни ваз кӀанзава кьван. Я им заз кӀанз, кӀанз, ваз кӀанзава им, яни ваз им кӀанзава. А рекьери чун галуднач, чил гьатӀа жи рикӀара ашкъ авай. Жи рикӀара ашкъ авай хьи, хайибуруз экуьн хийирар лугьудай. Абурун рикӀин дегьнеда гьахьна чан рикӀ ийидай михьи ашкъ, а ашкъини чав рекьеривай чун галуд жедан, чна рекьин рикӀ галудна. Чун гьа жуьре атана. Ашкъи хьайитӀа, вири жеда. Ийидай рухваяр кӀанда, ийидай рикӀер кӀанда. Атарни кӀанда. Жибинни кьез тахьайтӀа, кӀваляй кьез жедач. КӀваляй кьез жедач. Атарни кӀан жеда, гьахьтин къене рикӀ авай рухваяр, рушарни кӀан жеда. Эгер аваз хьайитӀа, жувакайни са тӀимил гана, инихъ галайдаз куьмекни авуна, валлагь, халкь патал ийизвай кӀвалах я лагьана. Марвар литературадин кӀватӀал кардик акъатай кьве йис я, Аламдин хел хьиз, Аламдин къене. Ана сифте йикъалай Вакъиф муаллим, Руслан стха, Гьабир муаллим, Камран муаллим, Римма ханум, Зерифа, Жалал Жалалов, Бажи ханум Исаева, Бести ханум Мифтиева, Билал Адилов хьтин кхьизвай шаирар, къелемдал, гафунал, чӀалал рикӀ алай. Ахпа чаз аяр-аяр жегьилар ава. Чна Марвар хьайидалай кьулухъ жув и жегьилрив агатиз кьил кутуна, къекъвез кхьизвай цӀийибурухъ. АкӀ заз эвел кичӀедай хьи, яраб лезги поэзиядиз къвезмайбур авачир, ва лезги поэзиядиз къе сел хьиз къвезва. ГьакӀ тун лазим я, абурукай кьечӀедайди я аямди вичи. Абурукай вири амукьдай туш, амукьдайбур амукьда, вири саламат хьурай. Шиир парабуру кхьидай, шаир хьиз амукьдайди, рехъ давам хъийидайбур, гьабур пара хьайила гьабурукай са тӀимил амукьна кӀанда. А пата, ана кхьизвай жегьилар ава чаз, Сархан лугьуз чпирви гада я Бакуда еке хьана. Эсмира Бейбутова, гьадаз яб гудай кьве ябни Тажир ава чаз, а пата авай. Жегьил шаирар я. Ахпа Анар лугьудай лезги группадин ада кьил кутуна шиирар кхьиз, Лезгияр группадин чӀехиди. ГьакӀни чна Алам журналда Марвардин «Вар ахъая жегьилриз» рубрика ганва. Гьабур вири кутаз чна гьакӀни и патахъ. Чаз са тафаватни авач. И патан жегьиларни кутазва чна. Виридаз, ина са шумуд Гулфиядиз, Владиказ, Ахчех Сулейманаз, Марселаз, Мадинадиз, Заремадиз, са шумуд рикӀелай алатна тӀварар. Виридаз чна гьабурун шиирар гана, гьабурукай кхьинар гана. Чна са Марвар литературадин кӀватӀал Бакуда, Хачмаза, Худата, КцӀара, Ахтида, Ахчехарни кьиле фена. Чаз ахьтин са гьални хьана хьи, анал Ахчеха чна ихтилатардамаз Ахчеха лагьана хьи, са литературадин кружок галачиз вилик фидач. Чна лагьана чи бес са ихьтин кружок цӀийидиш ина. Сада лагьана чи районда авайди лагьана. Бес и жегьилар вучиз къвезвач, ибуруз ци са къуьн кутазвач, са, абур чи райондай туш лагьана. Зан лагьана чан рикӀиз кьей абур, чун вири жи райондай я. Вири зи хуьруьнвияр, рикӀивияр, кӀваливияр я. Гьа, гила чаз масада ийидач, чна кӀвалахна жува авуна кӀанда. Жуван гьар са халкьдин, элдин, жи кьисмет икӀ хьана, чун кьве гъил кудна акъвазнава, чна жи чӀал хуьн патакай, жи ацукьун-къарагъун, жи халкь хуьн патакай кӀвалахна кӀанда. Чна рикӀяй кӀвалахна кӀанда. Са гаф зазни лугьуз кӀанзава. Гьар марвардал, марвар гьар вацран сифте гьафтедин кишди юкъуз кӀватӀ жезвайди я. Баку шегьерда кӀватӀ жеда, ахпа Эйваз стхади лагьайвал чун районрани ацукьда. Гьар марвардин межлисдал са багьа мегьмандиз эверзава, Камран стхад чан сагъ хьурай. Садра чи тӀвар-ван авай композитор, Шарвили операдин автор Мегьамед Гьуьсейнов, садра чи сейли композитор Асиф Мегьман, садра албанистикада еке инкъилаб авунвай Ярали муаллим Яралиев. Ахпа, са гафуналди, гьар марвардин межлисдиз са тӀвар-ван авай лезги ихьтин интеллигент эверзава чна, ада чахъ галаз вичин сагьеда ихтилатарзава. Дарвин стха рикӀелай алатна. Дарвин Велибеков, дуьньяда машгьур са художник. Гила чӀугвар гафни акъатнава, художник я. И мукьвара ада Бакуда персонал выставкани хьана. Гьа, кӀватӀ хьанвай жегьил шаирриз, атанвай искусстводин, культурадин кӀвалахдарри ихтилатардамаз, абурузни хъсан патай таъсирзава. Яд Эйваз муаллим, куь Билбилдиван циф яб акал туна жедай туш чи радиодихъ яб акалзавай. Чан сагъ хьурай. Кьаз тежезвай девирдин гъил, лугьузва хьи, къал я зи рикӀ, алахънава къванциз ийиз пехъибуруз тӀал я зи рикӀ. За живедал атӀанач гел, къванарилай алудна хъел, вучиз тӀал хьиз къведа рикӀел, белки чими кӀвал я зи рикӀ. Акъудай, акьуртӀани вилера цӀам, алажайтӀан мецелай хам, иливариз жедач айгьам, ифин пара зал я зи рикӀ. Шупӏ-гьунивай кӀеви жез тан, каш ягъазвай залан-залан, дувулдиз тӀем гайи чӀалан, къенин йикъан гьал я зи рикӀ. Кьуд пад иер акваз вилиз, кьил агъузда хайи чилиз, чан жуванбур кьилай-кьилиз, жуван дидед чӀал я зи рикӀ, жуван дидед чӀал я зи рикӀ. Къайил хьун хъсан я жегьил береда, садра пагь атӀай кас четин къведа, чӀехи хьайи шаирдиз Керем жуьреда, дарман жагъаначтӀа шел герек авач. Гафунин верцивал къурбанд тирда сир, тух жедач дуьньядикай атайтӀани эхир. Чан алаз гафунин хьаначтӀа къадир, шаир къуьнел кьадай эл герек авач. Вилик ква алемдин рикӀ лугьур ктаб, жагъайтӀа атӀутӀ рехъ зи кьатӀунра таб, арада элкъвейрал хьанватӀа татаб, зун завай къакъуддай сел герек авач. Заз течиз и жуьре кӀвалах хьанава, дуьньядиз тапарар алахъ хьанава. Эйваз, тек шаирри чӀалахъ хьанава, некедихъ галачтӀа кьел герек авач. Руслан стха, на Эйваз вине хъелмир, валлагь, гила зун тек са шаиррал чӀалахъ я. Сакиевле чнен пакамла шиирар кхьун. Ина са шей заз махсуси къейд ийиз кӀанзава хьи, яни чи литературада къе аямдин имканар хьана лугьуз, шаксуз вилик физва. Литература къе хъсан жи, шаирар чаз гьамиша хьанди, вири девирра хьанди, чаз хьанвай туш шаирар ораторар хьанвай туш, шаирар исполнителар, чпин шиирар лугьудайбур хьанвай туш. И Эйвазни Билал Адил лугьудай са шаир ава чаз. Пара геж атана поэзиядиз, фад популяр хьана, амма махсус яз и жегьилрин арада лирикадал ашукь шаир я вични. И кьве шаир, авсиятар пара чими жез, заз чизва, и поэзия патан заз кьатӀунар ава, жуван шиирар кхьеначтӀани. Ибуру, Эйваза поэзиядиз и автор хьиз, исполнитель вичин шиирри хьиз, има са жигъир я. За лагьайтӀа туш жи шаиррикай хьи, акъатна вичин шиир пафосдал хъсан лугьуз жеда. Кьвед лагьайдини, куьне, Наир вах, фикир гузватӀа ибурун поэзиядиз, и кьве касди, и рагьметлу Келентера са гаф авайди, Келентер муаллимдиз хьи, гаф, поэзияда эсас гаф я лагьана. Литературада гаф шагь я, эсас а гаф жагъурун я. Ибуру фикир гуз за, им гьамиша фенвай спорар я, акъажунар чи поэзия алемда, михьи чӀалал кхьин, чӀал хуьн. Шаирдин сад лагьай гьече вичин чӀал хуьн я, вичин поэзия руьгь хуьн я, вичин поэзияди руьгь хуьн я. Ибуру кьведни Аллагьди ибуруз чан сагъвал гурай. Ибуру фикир гуз за, а гафуник акьван къвезвайбур хьи. Гьа гаф авачтӀа эгер лезги чӀалал, ва яхуд да чаз жи дегь чӀалал хьурай, гьи цӀийи лезги чӀалал чна лугьун ма, гьадал хьурай, гафуник къекъвезвай шаирар ибур. ГьакӀ тирвиляй ибур кьведни къе жи поэзия кӀани ибуруз хъсан чизва, хъсан яб гузва. Вични ихьтин са шейни ава хьи, заз гзаф я жи чӀехи Асеф Мегьманов лугьуда, чан хва, эгер вун пис шаир я, чӀал течир шаир я, хъсан шаир туш лугьузвайбур аста-аста жезватӀа, чан хва, вакай шаир жезвай хьтин. Алай аямда чи литературадин чӀала, чи гафаралгара чаз авай гафарин чкадал, азербайжан чӀалан гафар, иллани Дагъустан пата, и пата авай гафарин чӀехи проблема, чи чӀехи тал. Заз аман икӀ я хьи, и патавай стхайриз азербайжан чӀал чизвач. Гьа гаф лезги гаф яни, азербайжан гаф яни чизвач, парабуруз чизвач. Мыш-миш галай истемиш, ахтармиш, анламиш. Ибур вири азербайжан гафар я. Вични миш, ибуруз виридаз лезги чӀалални гаф ава. Элкъуьрайла. ГьакӀни абуру суз, суз галай гафар, гьибурузни лезги чӀалал гаф ава. А вучиз ятӀани а гаф арадай акъудна кхьей лугьузва хьи, вун нугъатди шаир я. Сад ава хьи, чарасузвиляй эцигзавай гаф. Чара авачирвиляй эцигзава. Сад аваз гьа гаф авазва. Гзаф кӀелзава кьуна газет, журнал, жуьжек кхьиз цӀиб чкадал. Ахтармиш кхьизва. Ахтармиш къекъвен, жагъурин, вучиз ахтармиш кхьена кӀан? А чай кхьизва. Са еке за Эренлердин сес. Сес азербайжан чӀалал ван лагьай чӀал я. И ван аяр гаф я хьи. Эренлерди ван кхьена. Гьа, чи чӀалаз гьиман са проблема я. Садни а патан, месела, сервис, жи Аламдин редактор Камран муаллимди жи татугайвилерикай рахадамаз лагьана хьи, чаз 20 йисаваз кхьиз чирна чна лезги чӀалал. Чаз школайра фенач жи девирдин. Гила аялриз физватӀани, чи девирда аялриз фенач. Гьикьван алахъайтӀани кьини акахьзава. Им факт я. Гьавиляй ча аста-аста ара-ара акьадай шейэрни жезва хьи, икӀ хьана, акӀ хьана, тӀвар хьана. Амма арада лугьунда хьи, ваз нугъатди шаир я, чӀал течир шаир я, ам шаир туш, ам шаир я, лагьайтӀани ваз заз, чӀал течир шаир, лугьумир и чӀалан тӀал течир шаир. Ава лагь дагълара са лекьрен муква, виридаз рикӀ ахъа, къал течир шаир, къал течир шаир. Амма зун алемда акӀ я хьи, зун акӀ фикирда хьи, зун жуван фикир я, къеневай фикир я зун. Винел акъуд тавунвай фикир я хьи, чи литературадин чӀал чкадиз татанвай литературадин чӀал я. Са нугъатдал бинелаз. Иллаки азербайжан чӀалан, азербайжан халкьни чун виш йисарин, агъзур йисарин къунши халкьар я. Са-садан чӀала гьахьи, ади гьал я чи чӀала гьа чӀалаз, а чӀала чи чӀалаз, гафар гьахьи, им дуьшуьшдин кар туш, санал алай адетар, мусурман халкьар я, стха халкьар, амма авай гафунин чкадал азербайжан чӀалал гаф кхьин заз хажалат я. Заз кӀанда хьи лезги гаф кхьин авай. Жуван гаф. Аллагьди рагьметрай Калентер муаллимди галаз зун къуьн-къуьне са хейлин кӀвалахнава, Калентер муаллимдин шаирвилиз садавай шак гъиз жедач. Негьенг шаир хьанвайди я ма, азербайжан поэзияда вичин чка авай са кас я ма. Ада са хъсан гаф лугьуда хьи, и жи фольклор кӀела, лирлияр, баядар, са маса гаф авай туш. Са маса гаф авай туш. Эгер къе лезги чӀала, лезги шаир жен мумкин туш лугьузва, а жи лирлияр кхьин за касдиз. Яни гьа жи лирлияр лугьузва, вири авазва. Вири ава. Жи баядра жи чӀал авазва. Гьа баядра ва авахьна физва. Гьамиша адаз хуш къведи. И гаф лугьуз чаз и фактар гъизвайди, са кьуд-вад баяд вичел аватӀа. Яни жи чӀал, Гьа чи фольклорда амазма. А сяда фольклор авай халкьдиз гьадалай вине авай поэзия хьана кӀанзава. Жибуру а фольклор акьван иер мад, чна гила якъин кӀелзава чаз, аквазма чаз им, вириз аквазва, вириз ван аквазва. А чи фольклорда авай чӀал къе чна, къе бязи ксари гъана, ахьтин гьалда твазва хьи, я кьабул жезвач ам, я лагьайла гьабурун кьабулзавач. Чка атанва са гаф лугьун ман, ай вахт квез гила, чаз ахьтин имканар авач Азербайжанда. Квез чаз и радиода 1 сят передача ава. И темада элкъвей стол тешкилна кӀанзава чна. РикӀивайни, яни и чӀалан месэла чавай има са передачада, кьве передача гьялжедай месэла туш има. Яни гагь-гагь вацра садра, кьве вацралай садра и темада элкъвей стол тешкила. А патан жи, и патан. ЧӀалан михьивал. ЧӀалан, бели, ма, давай чна полемика тухун. Сада галаз, амма акъажунар ийин. Има чаз авач лугьуз чӀал вилик физвач. Чна инал лугьузва, анал лугьузва, гьарда вичин арада бытовой чна и майишат севиди лугьузва чна. Акъатни чаз публичный трибуна авач хьи, за, мисал, са вуч эцигин юкьвал, и кас эциграй, а чӀалан алим лугьурай хьи, зун гьахъ я. Им тахьайтӀа чаз фид туш а чӀал. Чна гьа инал лугьуда, на анал лугьуда, мицид анал лугьуда, гьич яргъал фимир. Цуь передачайри чна башламишзава, играми гьуьрметли юлдашар, передача лугьузва. Зун а пата ацукьнава, кьведни чун лезги радиодин кӀвалахдарар. Яни, за ана лугьуз хьи, играмибур, чна Бакудай лезги чӀалал гунуг авалзава. И гунуг гаф чна 93 лагьай йисуз къачурди ва къе фенва, им вирида кьабулзава. Пара марагълу хьтин вуч ятӀа кьабулзавач, къени чна гьуьрметли юлдашар. Ва има гъир са пример, ма са мисал за гъир. Яни чун агатайтӀа садра, кьудра, вадра чна чавай са вуч ятӀа завай чирда чна, яни белки зун гьахъ я, белки чна гаф, яни чун и гафари къекъвена къагъана кӀанзава, авачир гафар особенно. Авачир гафар. Авачир гафар ва гьакӀни а гафуниз лезги чӀалал гаф аватӀа, гьам талгьатӀа, яни. Гьам жезва залай вилик, зун залай вилик ина кӀвалахзавай гьихьтин тӀвар-ван авай инсанар авай тир, журналистар авай тир радиода. Гьа, гьабурун ам кьуна физвайди. Наида ханум, чна, чаз кичӀе хьана кӀанзава туш куьгьне стереотипар хана. КичӀе хьана кӀанзава туш. Хьана кӀанзава туш чаз. За къелемдиз, стереотипар хана кӀанзава. За къелемдиз къилав гана, цӀарар лугьуз нубатдин, гаф вегьида стхайри зал, зари лугьуз нугъатдин. Са хванаха зи пад туна терефрикай рахада, чинал хъуьрез алатайла, алакьдайвал жакьвада. Ахтармишар, истемишар авач лугьуз кикӀида, яратмишар хьайи туш заз, туькӀуьрунар ийида. Талба вегьиз багьна гъида, гафар ганар кӀелнани, я стхаяр а гафар ган вилик туна шелдани, аннамишрив, истемишрив куьне зи кьил ацӀуриз, гунагь тушни, я багърибур, дидедин чӀал кьацӀуриз? Патан гафар кхьинилай лезги нугъат хъсан я. Акваз-акваз чкӀизвай чӀал кьил агъузун яман я. ГатайтӀани куьне, Эйваз, иливарда зи хъел за, жуван гафар мецел алаз чӀал тӀваралай пирел ша. Заз икӀ чида хьи, къе чи литературада, валлагь, гьа зун хьтин нугъатди шаирдизни са буш чка аваз жед. Герек я жед къе чи чӀал. Инал зун гъавурда кьурвал, куь яратмишунрин кӀвалахар гьикӀ вилик физва лугьумир. ТуькӀуьрунар. ТуькӀуьрунар гьикӀ. Яратмах азербайжан чӀалал я. Яратмишун азербайжан чӀалал, туьрк чӀалал я. ТуькӀуьрунар лезги чӀалал. Авай гаф я эхир. Чи литературада авайди, кхьиниз за, туькӀуьрзава, са вуч ятӀа туькӀуьрзава за. Тереф пад лагьай чӀал я. Ну, яратмишун, или тахьайтӀа жув вердиш хьанвай куьне? Вердиш хьанва, гьатнава чӀала. Гьа гаф гваз чӀехи хьанва. Ва ина са ихьтин чна момент, кьегьнер Эйваз муаллимди хъсан къейдна хьи, ина азербайжан чӀал чизвач пара лезгийриз. Яни им азербайжан гаф тирди чизвач. Ва ина маса са шейни акъатзава. Яни ина вад-ругуд, 10 инди гьикьван азербайжан авай чидач заз, яни и стха халкьар кьван чун хьана хьи, яни ина авай азербайжанвийривай ван къвезвайдан гаф кьабулзава. Чав ана авай азербайжанрин къене аваз чна гаф гьелени кьабулнавач. Има пара и тенденция ихьтин чидач ина атанди ма. Валлагь, куьне лагьайвал, им гзаф ихьтин фикир гана кӀанзавай месэла я. Са передачада проблема тушир ма. Са передачадин проблемани тушир ма, им кьиле тухвана кӀанзавай кӀвалах я, фикир гайила куьн гьакь я. Исятда за квез гила яб акалзава. Лугьудайвал, гила ватанпересвал рикӀе авазва. Руьгьдани авазва. Гила гьа куь туькӀуьрунар гьикӀ ава, куьне вучзава, куьне вуч кӀвалах. Ам мецел атанвач. ЛагьайтӀани, мумкин я зи гъавурда акьун тавун. Мумкин я зи гъавурда акьун тавун. Амма этап-этап чна авуна кӀанзава. Журналист хьиз, яни атай мугьманриз сад лагьанва жедач, са къегьмир лагьана стереотипар ханз, чӀехи кӀанз туш. Анжах ахьтин моментар ава хьи, ам авай сад лагьана лугьуз жедач. И атай мугьманрикай къе чаз лагьана, пуд мугьман ахъайна, ахпа миси передачада са низ ятӀа лагьана ама, амма гаф ахьтин шей ама лагьана, япар вердиш хьана физва ама, процесс физва. Яни чаз кичӀе хьана кӀанз туш. Мадни за лугьуз хьи, къе имкан чаз хьанва, чна рикӀ ахъайна, чна галаз луькӀуьнзава, чун имкан гана чаз. Мад чун, пара къарибе са шей ава хьи, чун гьинихъ элкъвейтӀани, цуькай рахайтӀани хквезва мадни чӀалал. ЧӀал аватӀа, эл ава, чӀал аватӀа, чӀалал хквезва. Анжах чаз мадни за лугьуз хьи, и чӀалан къайгъуда амукьун чаз са передачадин, са радиодин месэле туш, ина ялла кӀанзин проблемадихъ. А кьадар гафар михьиз жедай тушни, жедай туш ама. Чка кьадайди. Муьтлакъ жеда. Садни, заз, зун са кьуд йис вилик Ахцегьиз, Шарвилидиз атайла, са еке плакатдал чӀехи гьарфарив кхьенвайди: куьн хваш калди мугьманар. Я азербайжан чӀалал гелди я, гьадаз ухшар гъанвай, куьн хваш калди. Амма зун сенвиз, клубрин кӀвализ, библиотекадиз атайла, гзаф-гзаф багърийри заз вун атуй, рагъ атуй лугьузвай. Лап аста-аста, шукур хьурай, къе чи чӀал ама ва а чӀалан тӀал чӀугвазвай, тасиб чӀугвазвай инсанарни ама, гьам чи халкьдин, чи чӀалан бахт я. Гьабур аваз хьурай, хъсан я. Заз кӀандай хьи, гьихьтин накь кьиле фейи хьтин мярекатар, поэзиядин янар пара хьурай. ГьакӀни Дагъустанда, Азербайжанда. Алам журнал кьиле аваз чна Бакуда, Решид Бейбутован тӀварунихъ галай мусикьи, магьнидин театрда поэзиядин ряда кьиле тухвана, еке са кьадар инсан авай, еке чӀехи залда, чи гзаф шаирар атана гьаниз, са ина Ашукь Шемширни атана. Адалай ахпа манидин поэзиядин ряденар хьана, ахпа Шагьдагъ ансамблдин 30 йисан юбилей кьиле тухвана. Гьа, ва гьанрал хъсан мярекатар. А мярекатра жегьилриз чӀалаз, шиирдиз гьевес къвезва. Кхьизвайбур пара жезва. Гьикьван пара хьайитӀа кхьизвай жегьилар, чи поэзиядиз цӀийи нефес, цӀийи тӀем, къуват атана лагьай чӀал я. Чи поэзия жегьил хъжезва лагьай чӀал я. Ахпа чаз агъзурралди лирли баяд авай са халкьдиз гьа кьадарни шаирар хьана кӀанда. Жи чӀал поэзиядин чӀал я. Ипел цӀар я а кам аваз, гъиликай кьаз, чкадал таз, шиир кхьин лезет я заз, кьакьанрилай килигайла. Гьар са гафунин 10-ралди, 20-ралди ухшар гаф, рифма авай чӀал я, икьван регьят чӀал жедан. Гьинал акъатна тамашайтӀани, кьиляй-кьилиз шиир я. Акъвазва таможняда акӀана амукьна, икӀни тамашзава Самурдиз. Къулан вацӀал часпар хьана цацар алай симерикай, зи яр вацӀун а патай я, лезет авач тӀимерикай. Вич вичиз къвезва гьанал авахьзава. Садни ихьтин аламатни ава хьи, гила Руслан стхади лугьуда мад вич рекламзава. Ара-ара мехъерик фида зун, лезги мехъерик. Гила Руслан стхани вич фидава. Заз аквада хьи мехъер, зун Дербентдин, Махачкъаладин, Бакудин лезги мехъерик хьана. ГьакӀ мугьман хьиз, гьакӀ мехъер тухузвай са инсан хьиз. Ва чӀуз аквада Махачкъала, Каспийский, Дербентдин мехъерар, лугьуз хьи, урусдин мехъерар. Дуьз я, къунши халкьар ава, гъавурда акьазвач. Гьабурун са 10 процент урусдал жеди, 20 пай урусдал, азербайжандал жеди. Лезги мехъер, хъсан лезги чӀалай мехъерди поэзия ава. Акьван хъсан периздаяр, акьван хъсан фольклордин манияр. ГьакӀни акьван хъсан аяр-аяр гафар аватӀа лезги чӀала. Чамраз, сусаз, вурдуз лугьуда. Жи мехъерар, жи чӀал, Камран муаллим сенвиз лагьана хьи, заз грамота гана Шарвилидин. Гьайиф хьи, урус чӀалал кхьена. Яраб Аллагь, лезги чӀалал кхьенайтӀа, вуч жедайтӀа. Яни чи чӀал чина винизна кӀанда. Чи мехъерар лезги мехъер хьиз фена кӀанда, чи мярекат лезги мярекатар хьиз фена кӀанда. Зун гзаф хвеши я Руслан стхадиз, Руслан муаллимдиз. Са вацӀуд йис вилик чун Махачкъаладиз юбилейриз, передачайриз, тедбирриз атайла, са лезги гаф авай тушир. ГьакӀни Бакудани, урус Азербайжанда. Шукур хьурай, къе телевизорра, передачайра аквазва чаз, конференцияр физва лезги чӀалал. ЧӀал вилик физва. Хъсан я. Чухсагъул квез, Руслан стха. Наира ханум, пара марагълу ихтилат хьана, пара заз чиз, цуь редакциядизни, таниш хьана редакциядихъ галаз, чазни цвевай чирдай пара шейэр ава. Чна инал полемика тухвана муайян темайриз, ну, им акӀ лагьай чӀал туш хьи, яни им чирун паталди зазни цвевай чирдай пара шейэр хьана. ЧӀалакай гаф чӀалал хквезва мадни, чӀалакай лагьайтӀа, чаз ихтияр авай туш и чӀал рекьиз гудай. Жи поколениеди хиве гьатнава, вични хъсан девран гьатнава, и девран за мад лугьуз хьи, гекъигайла а жи чӀехи бубайри, ахпа 60 лагьай йисара жи интеллигенцияди чӀугур азабар, пресса авачир, чӀал имканар авачир, районда са газетди авайди, гила, машаллагь, хъсан имканар ава, яни чаз гьакӀ ихтияр авач хьи, ихьтин хъсан аямда гъиле гьатнавай, чаз ганвай имканар аваз-аваз, чна и чӀалаз гьакӀ бигана жен, къайи агатин ва яхуд акур-татугайвилер тулгьун садаз. Има жи хиве гьатнавай гьече я, заз чиз, чнани има буржи яз гьисабна ийизвай и кӀвалах. Жи чӀал садавайни рекьиз хьайи туш. Садавайни рекьиз хьайи туш, чаз жи тарих хъсан чизвайди я. Къе ам вообще садавайни рекьиз жеди туш. Чаз жи чӀалаз кӀанзавайди са нефес я. Чими нефес я, мугьуббат я. А мугьуббат, нефес чна къалурна кӀанзава лезгийри. Чна садавайни гуьзлемишна кӀандач ам. Гьикьван чун кайитӀа жи чӀалахъ, гьикьван чун жи чӀалакай рахайтӀа, гьакьван жи чӀал вилик фида я, а чун такабур хъиле, мадни афсетди чӀалаз элкъведа, мадни гегьенш куьтледин къене, обществодин къене чӀал жеда има. Аллагь квекай рази хьурай, чан сагъ хьурай, чухсагъул. Сагърай. Чан сагърай, Аллагьди хуьрай куьн, Аллагь рази хьурай квелайни. Мад сеферда чна куьн атурай, рагъ атурай лагьана. Экв атурай. Экв атурай. Хваш гелди лугьудач чна, куьн атурай, рагъ атурай лугьудач чна, экв атурай. Наира вах, валлагь, куьне гъана чаз. Ахьтин югъ хьурай хьи, чнани кьулан вацӀун кьерен къвазна кӀвал, рагъ атурай лугьуда.